So asense mo yechigo sodio mwanchu muligiriria ni gongo kumenya una chitimu ibere chia Nyamira South ni go chia gosoria somugoroborera sigeti skuru yoboroso ya Nyamira asekemirano kiobosani timu ya Champions 046 ni go hobarure makali yegoria yemo amone timu ya Nyamokenya chigosori boigo chirengete kwagacha naboyogotinya ebiminano binde bikogwatia byechitimu icho nagotumanya mulikito Vincent Monda. Motoya mwere bweke minanekyo Ensoko TV nigo yasangire n'abagosori abo Samson Omariba no mugosori bwe timu ya Champions 046. Ni timu twachaka chuzi but ni timu ya wazee mkituangalia na ndio toka encourage kero muntu ore iskaria nche field to akomopira erinde tunyara ko encourage talent yaba bagenderere waka football ya M8 no to ko encourage waka wanda once bacha to chain to akeso esi no maintain fit kemovere na bako healthy ana bako bingia na ndirinde ngo nyara to ngatu encourage abantu bange bachero spend chinsa segeti kurigereria game. We are entertaining them and we are keeping them busy. Omariba nigatebire mirobire babwate gocha mutwe ase club kiabo. We are planning to do kwanza ngo register tore une club. Na ende tournament ndio nzira bege goshirikia ase maybe township maybe constituency hata kama ni county tutaregister na ende to go present a team as a tournament hiyo. A future itene to represent Nyamira une county as a game cha county games. That's why we're heading to. So we have a very good team. Nande there ba go improve kerari tuko wa gesoezi. Abagosori abo nigo bono bakubolie county Nyamira ensemo yechigosori eroberi gose county ya Nyamira netwale timu ya Samamira ni yeri genene aiga Kenya. Samarita Robert Tai jiranjino muchesachi ya Champions FC buna busonge bwata Shabana FC. Andro ko saba kwaito buna Nyamira tutwale timu ko represent Nyamira locally even at KPL level. Igo the management ya Nyamira, we urge you. Moso kaisi ko tolige team, moche gaiga bagaka ona bagona wako mupira iga tonyole team. Alinde to promote sports in Nyamira. Ensemende ye club Kenya Mokenya niga abagosori abatebire nigo chigosori cha mashinani imeye county Nyamira chirene bitange binge abwasaburia serikali esira abasae irego kyani obutumiki bwa marigo yo gotinda gati abasae abo. Samarita Nguru John Nyanumba Nyamira iganto batu muchano mukaigo na magana igeti in fact atunda uwanja tugusaba bali bale concern banyali gotwarigereria chesa mechi. Hakuna league, hakuna kitu inaendelea. Karogwa na town Bosongo na NH county chinde kuna balls. Gongo sabe serikali ya iteto konye at least na intwe abisaibia bikaye bironya soleme bichigo jeso mupira gaiga. Vincent Monda, Ensoko TV, Nyamira.